Di masa ni COVID-19 sia nuaingon di ore pamareta doa ka pangarato mulak tu tanabe. Hinorhon ni piga-piga aka halak na rotu Kabupaten Karo jumolo di swab di harbangan ni kabupaten ni. Saluhut motor sewa dohot aka motor na Rosian Kabupaten Karo lumobina Rosian Medan di pareso polisi dohot petugas na asing di harbangan ni kabupaten ni. Molo aka sewa manang par motor na sodong mabuan aka surat-surat na hopar tu perdalanan na dipangido do muse mulak tu pudi. Dang holani alai piga-piga halak na rotu Kabupaten Karo jumolo do di swab asa anggiat marhitei dang adong halak na rotu tanah Karo na hona COVID-19 sia. Polres Tanah Karo untuk mengantisipasi libur lebaran ini kami menyiapkan ada 7 pos. Di antaranya 3 pos penyekatan, 2 pos pengamanan, dan 2 pos pelayanan terpadu. Nanti akan diadakan juga rapid dan swab bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten, tetapi kita laksanakan secara random khusus pada pengunjung yang datang dari luar Kabupaten Tanah Karo. Aturano di padalan pamareta sian tanggal onom saha atu tanggal 10 pitu bulan 5 on. Asa unang se martaba-taba behalak na hona COVID-19 sia. Sian Tanah Karo, Toba TV, mabaritahon.